Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. İşiñni yapmağan olsañ, cemidanıñnı azırla. Çoqusı men kelecem, men yaparım dep tüşüneler, amma bu yañlış. Memuriyet başlarına soñki tenbiyeler. Bir asırlıq Qırım Cumhuriyeti. O devirde bir çoq belli yazıcı çalışa edi. Tasil sisteması da ciddiy derecede inkişaf etti. Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde Qırım ASSRniñ bir asırlıq yubileyini hatırladılar. Onlayn ve oflayn şekilde 33 sualge cevap bermek. Cedvelge alıcı mına böyle olmaq kerek, mavı yelek, bütün Rusiye ealinisini cedvelge aluv yazılı şarf, Rusiyeniñ tarihinde birinci raqamiy cedvelge aluv on beşinci oktâbrde başlanacaq. Şeer ve rayonlarda çöplük tolu, milliy leyhalarnıñ qurucılığı boyunca aqsamalar ve memuriyet başlarına tenbiyelevler, mesken-kommunal hocalıqlarınıñ meseleleri boyunca keçirilgen muşavereniñ neticeleri böyledir. Elmaz Ablâkimova tafsilâtlıca bile. Manzara pek hucur, qoqu ise daa beter. Çöplük bakları em paytahtta, em diger şeerlerde tolıp taşa. Pek yaramay. Er yerde çöplük, kimse cıyıştırmay. Bir yerni cıyıştırılmaylar. Bu çöplük çuqurı, mında balaban soqaqlarda, çoq qatlı evler olğan yerde cıyıştıralar, şahsiy sektorda ise yoq. Problemanı çezmege mına böyle tevsiye eteler, başta çöplük obasını fotosını çekip, vezirlikke yollamaq kerek. Böyle etip, Qırım sakinleri çöplük cıyıştırılmağan şeerlerniñ reytingini tizmege yardım eteler. Antilider cedveline kirgen şeer başlarını ise Qırım yolbaşçısı qıymet kesecek. Bu aqta o mesken-kommunal hocalıqlarınıñ muşaveresinde ayttı. Anda o Bağçasaray, Saq, Aqşeyh ve Qarasuvbazar rayon başlarına çöplükler temizlenmegeni içün tenbiye çıqardı. Bağçasarayda terek pıtaqlarından toplanğan çöplük obaları çoq, bala meydançıqları yaramay alda. Kezlev şeer başı ise endi ekinci tenbiyesini aldı. Onı obyektlerde keçirilgen işler aqsatılğanı içün berdiler. Sergey Aksönov paytahtınıñ başını da cezalaycağına söz berdi. Onıñ fikrine köre, Aqmescitte yigirminci noyabrge qadar Kuybışeva meydanını abadanlaştırıp yetiştirmeyler. Anda piyadeler alleyası, raatlıq zonası ve quru şadırvan peyda olmaq kerek. Amma obyektte tınçlıq üküm süre, sındırılğan qaldırımlar ise adamlarnı açuvlandıra. Adamlar marşrutlarğa oturıp olamaylar, pek oñaytsız. Milliy leyhalar boyunca da artta qaluvlar bar. Meselâ, Seyitler rayonında sportiv zalını vaqıtında bitirip olamaylar, anda tedqiqat keçirilecek. Qırım yolbaşçısı problemli regionları özü ziyaret etecegini ayttı. Memuriyetniñ yaramayışı istifağa esas olacaq. Mnogiye, to est opyat podzabıli. Çoqusı men kelecem, men yaparım dep tüşüneler. Amma bu yañlış. Kim men zenaatdaşlarım yerine çalışacam dep bellese, afsus ki, keyfiñiz bozulır. Qararlar yerinde qabul etilecek. Bu vaziyet endi sozuldı. Canköy ve Krasnoperekopskte ise avaleler yerine ketirildi ve kommunalşikler işke alındı. Krasnoperekopsk rayonı boş yerleri olmağan yekâne region oldı. Anda yerli memuriyet temsilcileriniñ sözlerine köre, bütün yerlerni bölüklerge ayırıp temizlediler ve inventarizatsiya keçirdiler. Ayşe Şulakova, Elmaz Ablâkimova, Asan İbragimov, Millet içün. Qırım Muhtariyet Sovet Sotsialistik Cumhuriyetiniñ yüz yıllığını qayd etme tarihine qadar bir aftadan az vaqıt qala. Bunen bağlı qarar 1921 senesi on sekizinci oktâbr kün bastırılğan edi. Qırımda endi bu tarihke bağışlanğan bir çoq tedbirlerni keçirip başladılar. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde tantanalı muşavere keçirildi. Anda yerli akimiyetniñ temsilcileri, ziyalılar ve studentler toplandı. Universitetniñ akt zalına kirmeden evel eşitilgen kemane sesleri kelgenlerni bayram müitine daldıra, amma bir asırlıq hatıralarnı kitaphane saqlap qala. Tarih saifelerini tarih ocası Emil Seydaliyev aça. Balaban intellektual mirası, birinci muhtariyetniñ yararlığı, şaraitler yaratılğan, tek aqlınen tasdıqlamaq kerek edi. Bu kadrlarnı ebet halqtan almaq kerek edi. Onıñ içün böyle mektepler peyda ola. Olar mütehassıslarnı azırlay. Qırımtatarlar da başqa regionlarğa keteler. Mında ise innovatsiya ğayelerini yerine ketirgen oca ve alimler kele. Sovetler Birliginiñ İcra komiteti ve Halq komissarlarınıñ şurası imzalağa vesiqağa köre, meydanğa kelgen cumhuriyet o vaqıt mında yaşağan 70 millet temsilcisiniñ taqdiri belgiledi. O vaqıtları qırımtatar tili devlet seviyesinde qanunlaştırılğan edi. O devirde bir çoq belli yazıcı çalışa edi. Tasil sisteması da ciddiy derecede inkişaf etti. Tilniñ inkişafı da ciddiy seviyege köterilgen edi. Ana tilimizde vesiqalar yazıla edi. Unikal ekspozitsiyada o vaqıt vesiqalarınıñ kopiyaları kösterilgen, asılları cumhuriyet arhivinde saqlı tura. Yahşı haberler de bar, 21-nci asırda yarımadamızda biñlerce mektep quruladı, içtimaiy ve iqtisadiy inkişaf içün ise balaban rolni sovet akimiyetiniñ kadr siyaseti oynağandır. Netice olaraq, genç cumhuriyet devlet mukâfatına nail oldı. Akimiyette pek çoq qırımtatarı bar edi. Olar yerli şaraitlerni bilip, doğru iş tapa bile ediler. Çetten kelgenler ise bir şey añlamay ediler. Bu Qırımnı on yıldan soñ yañı seviyege köterilmesine yardım etti. Seyirciler o zamannıñ müitine ekran yardımınen de dalalar. Anda cumhuriyetniñ birinci yılları aqqında Millet telekanalı çıqarğan film kösterile. Bir qaç ay ağır icadiy iş, tarihçı ve politologlarnen saatlernen keçirilgen subetler. Neticede bütün çıqarılğan videolar o vaqıt müitini aks ettirgen filmge çevirile. Bu vesiqalı film. O tarihçiler, politolog ve yerli ziyalılarnıñ intervyülarınen toludır. Olar episi bu sualni temelinden ögrendi, onıñ içün biz de olarğa muracaat ettik. Bu künleri tarihiy parallel keçirmege mecbur olamız. Qırım muhtariyetini meydanğa ketirgen vesiqa, ziyalılar arasında yarımadanı Rusiyege qaytartqan şartlarından biri sayıla. Aynı onıñ esasına 91-nci seneniñ qışında referendum keçirilmesi mümkün oldı, o ise, öz sırasında, Qırım baariniñ temelini qoydı. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy, Ramazan Alivapov, Millet içün. Rusiyeniñ tarihinde birinci raqamiy cedvelge aluv on beşinci oktâbrde başlanacaq. Onıñ neticeleri boyunca müim devlet programmaları qabul olunacaq, yani mektep, hastahane, mesken evler ve yañı iş yerleri qayda qurulacağı ve açılacağı belli olacaq. Online ve offline şekilde 33 sualge cevap bermek kerek. Tafsilâtlar levhamızda. Rosstatnıñ bergen malümatına köre, bizim devletimiz nüfus boyunca dünyada doquzıncı yerde tura. Soñki keresi cedvelge aluv 2009 senesi keçirilgen edi. O vaqıt bu tedbirde 142 million adam iştirak etti. Cedvelge aluvda 33 sualge cevap bermek kerek olacaq. Olarnıñ sırasında cınıs, yaş, millet mensüpligi, doğğan yer, tiller bilgisi, tasil, ballar, kelir menbası kibi sualler bar. Rusiyeniñ tarihinde birinci raqamiy cedvelge aluv on beşinci oktâbrde başlanacaq. Anda iştirak etmek içün üç usul bar. Birincisi bizge alışqan şekil. Mütehassısnı dolandırıcıdan bir qaç hususiyet ayırıp tura. Cedvelge alıcı mına böyle olmaq kerek, mavı yelek, bütün Rusiye ealinisini cedvelge aluv yazılı şarf, çanta, planşet ve şahsiy qorçalav vastaları. Amma eñ asası, bu adamlarnıñ şeadetnamesine diqqat ayırmaq kerek. Qırımlar oktâbrniñ on sekizinden çoq funktsional merkezlerge barıp, cedvelge aluvda iştirak ete bilecekler. Üçünci usul boyunca Gosuslugi portalında onlayn şekilde suallerge cevap bermege mümkün olacaq. Esas şart, esap yazısı tasdıqlanğan olmalı. Anketanı toldurğanda iştirakçi adını ve soyadını yazmasa da ola, çünki malümatlar Rosstatqa isimsiz yollanılacaq. Yani iştirak etme esnası bütünley anonim şekilde keçecek. Vremâ, kogda mı vse. Programma öyle tizilgen ki, sizniñ tek 20 daqqañız kete bile. Şimdi kovid sebebinen belli sıñırlamalar bar. Onıñ içün Gosuslugi saytında şu 33 sualge mustaqil şekilde cevap bermege mümkün olacaq. 93 sualge tek Rusiyeniñ vatandaşları cevap berecek, vaqtınca yaşağanlar ise yedi sualge cevaplanmaq kerekler. Bu sualler sırasında cınsiyet, yaş, er vaqıt yaşağan devleti, mında kelmege maqsadı ve devamlığı kibi soyları bar. Cedvelge aluvda er kes iştirak etmek kerek, bu tedbir tek adamlarnıñ miqdarını bilmek içün degil. Meselâ, onıñ yardımınen ana kapitalı belgilenmesi mümkün, yani imtiyaz ve mesken programmaları yazıla. Cedvelge aluvdan kelgen malümatqa köre, akimiyet mesken ve içtimaiy obyektlerniñ qurucılığını, kommunikatsiya, hastahane, müzey, tasil müessisleriniñ ne qadar kerekligini şekilley bile. Dlâ togo, çtoby strana. Devletniñ inkişaf etmesi içün nizam kerek. Biz epimiz balaban bir devletniñ sakinlerimiz. Oña yardım etmek kerekmiz. Bu devlette ne qadar çoq adam qayd olunsa, o qadar çoq milliy leyhalarnıñ şekillenmesine isse qoşula. Cedvelge aluvğa federal bücetten 32 milliard ruble ayırılğan. Olarda 14 hadimlerniñ maaşına ketecek, sekizi planşet programmalarınıñ şekillenmesine yollanılacaq. Vesiqalarnı tek özüñizge degil de, aile azalarına toldurmağa mümkün. O arada er kes evde olmasa da, cedvelge aluv esnası on, 15 daqqa alacaq. Уже opredelenı pripisnıye uçastki. Cedvelge aluv bölükleri ve onı keçirecek insanlar endi belli. Bu em devlet, em Qırım, yerli sakinler içün pek müim. Cedvelge aluv devlette ne qadar evli erkek ve qadın olğanını añlamağa yardım etecek. Rosstat birinci neticelerni aprel ayında, tolusını ise 2022-nci seneniñ soñunda berecek. Eger er bir adam cedvelge aluvda iştirak etse, akimiyetke sakinlerniñ ayatlarınıñ eyilişmesine yöneltilgen qanun ve qararlarnı qabul etmege qolayca olacaq. Liliya İslâmova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Sınıq yollar, çürügen suv boruları ve ışıqsız soqaqlar. Bağçasaray rayonınıñ Hanışköy sakinleri sanki keçken asırda yaşaylar. Olar bizim muarririyetimizge muracaat etip, problemalarını bildirmege rica ettiler. Olarnı çezmege mümkün, tafsilâtlar mühbirimizde. Vot u nas každıy god. Mına bizde er yıl böyle çatlaqlar peyda ola, çünki mında drenaj suvları yüre. Divarlarda çatlaqlar, yağmurdan soñ suv tolu podvallar ve suv ketme yeri olmağanı içün soñsız tamir işleri. Bu nasıldır alqalı yol. Yerli sakinler o yoldan çıqmağa tırışalar, olarnıñ sırasında Venera Bezaziyeva da bar. Küçlü yağmur vaqtında çatlaqlardan episi suv evge kire, podvallar suvğa tola, bizde ise anda qışlıq bankalar yerleştirilgen. Amma yağmur suvunı ketmege yeri olmaması bu köyniñ yekâne probleması degil. Suv kelgen ağlar da kapital tamiratqa muhtac, da sovet vaqıtında qoyulğan borular episi çürip ketti. Onıñ içün pek sıq qazalar ola. 2013 senesi yerli sakinler özlerine tamirat içün aqça topladılar. Köy şurası yañı borular aldı. Birinci soqaqnı yaptılar, amma bundan soñ iş toqtattı. Adamlar borularğa para toplanğanda soñ da yol qaplamanı da deñiştirmege niyetlene ediler. Bizde bir problemanıñ artından ekincisi kele. Sınıq yollar em yolcularğa, em aydavcılarğa oñaytsızlıq ketire. Yağmurlı avalarda olar çuqur ve göllerine çevirile. Çamur içinden em balalar, em büyükler yürmege mecbur da, mında soqaq ışığı da yoq. Qaranlıq vaqıt bu yollar boyu yürmege havflı. Bu yolaq boyu adamlar ötmek almağa keteler, ışıq yoq, ayaqlarını sındırmağa mümkün. Acele yardımnı almağa da qıyın. Biz çoq vaqıttan berli bu alma taşlarnı almağa rica etken edik, çünki acele yardım maşinaları keçip olamay. Ondan da başqa, olar mında navigator sebebinden keçip olamay, çünki o başqa yolnı köstere. Biz olarnı qarşılaymız ve başqa soqaqlardan alıp kiremiz. Yerli akimiyet problemler aqta bile ve endi çezme yollarını da taptılar. Bu yılnıñ soñunda Molodejnaya ve Vinogradnaya soqaqlarını tamir etmege söz bereler. Soqağı ışıqları biraz keçe peyda olacaq. Leyha boyunca Vinogradnaya, Krasikova ve Molodejnaya soqaqlarınıñ ışıqlanması 2022 senesine planlaştırılğan. İşler daa çoq olğanını epimiz añlaymız. Suv ağları boyunca ise biz Voda Krıma müessisesiniñ temsilcilerinen körüşip başladıq ve bu problemanı yaqın vaqıtta çezerik. Eger siz qıyın vaziyetten çıqıp olmasañız ve endi meseleñiz boyunca çoq yerge muracaat etip, red cevaplarını alğan olsañız, bizge telefon açıñız. Telefon nomeramıznı ve elektron poçtamıznıñ adresini ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa, biz mesaclarıñıznı içtimaiy ağlarımızda bekleymiz. Elmaz Ablakimova, Sevilâ Memetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün Bağçasaray rayonı. Bir antirekord da keçken sutka devamında koronavirusnen hastalanğan qırımlılarnıñ sayısı 552 adamğa yetti. Pandemiya başlanğandan berli Qırımda bu hastalıq 86 biñden ziyade adamda tapıldı. Cumhuriyetimizde maska rejimi saqlanıp qala, immunizatsiya devam ete. Qırımda vaktsina yete ekenmi ve kollektiv immuniteti peyda olması içün da ne qadar qırımlı aşılama olmaq kerek? Cevaplar Susana Sadıkovada. Anastasiya Kaytan kovidnen üç ay evelsi hastalanıp aldı, amma bundan evel hastalanmacağına inana edi. Men bir afta hasta oldım, sıcağım köterildi, öksürigim bar edi. Men yengil keçirdim, amma ailemdeki büyükçe adamlarğa qıyınca oldı. Babamda ve bitamda aqcigerleri hastalandı. Ebet, qasevet etemiz, aynıqsa bitama, o aman-aman 80 yaşında, biz kibi yaşlarğa ise yengilce. Koronavirus, bugünki künde eñ belli söz. Hastalar sayısınıñ çoqlaşması şimdige qadar vaktsinatsiya olmağanlarına müim delil oldı. Natalya Olenik revaktsinatsiya keçmek içün öz sırasını bekley. Birinci eki aşılamasını mart ayında alğan edi. Qorqunçlı, mende, meselâ, diabet, men qorqam. Sudaqta yaşağan ağam hasta oldı, pek ağır keçirdi. Onıñ içün men bunı ille de keçmek kerek dep tüşünem. Biz bu hastalıqtan başqa türlü qaçınamamız. Aşılama keçken adam eñ esası hastalıqtan qorçalana. Vaktsinatsiya meselesinde qorqu ve şübelerni alıp taşlamaq kerek. Ekimler aytqanına köre, bu duyğular içün sebep yoq. Hastalıqtan ölmekten aşılama keçmek yahşı degilmi? Men bellesem, ölü vaqiaları pek çoq. Ve bunda ealiniñ de qabaatı bar, olar vaktsinatsiya bizge kollektiv immunitet berecegini añlamaq kerekler. Fikrimce, aşılama aqqında olğan tüşünceler yañlış. Cumhuriyetimizge Gamkovidvak, EpiVakKorona, KoviVak ve Sputnik Layt vaktsinalarınıñ 700 biñ dozası keldi. Er bir rayonda em statsionar, em mobil tibbiy noqtaları bar. Kovidke qarşı vaktsinanıñ birincisinen qırımlarınıñ yarım millionı aşılama oldı. Kollektiv immunitet içün eki kerege çoq kerek. Biz istekliler ne qadar çoq olsa da azırmız. Vaktsinatsiya noqtalarınıñ episi çalışa. Vaktsinatsiya ilâcı da çoq, 200 biñ dozadan ziyade. Er bir istekli kelip aşılama ala bile. Yazılmasañız da ola, sıranen kelip almağa mümkün. Yani aşılama keçmege istegen er kes öz ilâcını alır. Oktâbrniñ 11-inden Qırım akimiyeti antikovid şartlarını qattılaştırdılar. Distantsion işke devlet idareleriniñ 50% hadimlerini ve esli başlarını keçirdiler. Turizm, ticaret ve cemaat yaşağan yerlerde tek aşılması ya da PCR testiniñ menfiy neticesi olğanlar çalışa bile. Müzeyde kütleviy iş degen çalışma şekili bar. Ne yazıq ki, biz olarnı şimdi keçirip olamaymız. Eger bu az ziyaretçi olsa, biz olarnı bir ara ile oturtamız, er kes maskada ve distantsiyağa muqayt ola. Kovid hastalığı içün 4000 yataq azırlanğan, olardan 181-i balalar içün. 4000-ge yaqın tibbiyet hadimi gece-kündüz hastalarınıñ ayatlarını qurtaralar. Qırım kovid boyunca antirekord qoymağa devam ete. Er bir adam ne ve nasıl yahşı olacağını özü belgiley. Bir qaç daha aşılama odasında keçirekmi ya da reanimatsiyada nefes cihazı altında yatmaqmı? Susanna Sadıkova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar saat 7.30-ta Ayşe Şulakova neticeler ile. 33 sual. Rusiyede devletniñ tarihında ilk raqamlı ealini cedvelge alınuvı başlana. Cedvelge alıcı mına böyle olmaq kerek. Mavı yelek, bütün Rusiye ealisini cedvelge aluv yazılı şarf, çanta, planşet ve şahsiy qorçalav vastaları. Er kes iştirak etmek kerek. Bütün Rusiye cedvelge alınuvınıñ neticeleri boyunca müim devlet programmaları amelge keçirilecek. Kovid antirekordqa yetti. Bir sutkada 500-den ziyade hasta. Şimdiki künde 4094 yataq yeri bar. Bu pek çoq. Keçken senege baqqanda çoq sayıla. Qırımda kovidke qarşı nasıl sıñırlanuvlar kirsetildi? Repatriantlar içün daa 60-qa yaqın kvartira. Bundan ğayrı mesken satın alınuv programması çalışa. Daa 60-qa yaqın kvartira ve evniñ satın alınması planlaştırıla. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Ayder Tipanıñ eksklüziv intervyüsi mahsus Millet telekanalı içün. Mektepke efsaneviy uçucınıñ adı. O bu mektepte oqudı, Kaçadaki üçünci mektepni bitirdi, cenkte iştirak etti ve qaraman olaraq keri qayttı. Ne içün Mamaşay köyündeki 46-ncı sanlı mektepke Sovetler Birliginiñ qaramanı Abdureim Reşidovnıñ adı berilmey eken? Cevaplar mahsus levhamızda. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.